Ok, hawile hna tutan cu kan Facebook zeitin thla tawh kan hrenh lai, mi nih hack piak kho lo ding in zeitin thla kan hrenh lai timi te kha ka hin tawite ka vun chim lai. A ruang cu Facebook hi Laimi hi zakhat ah 90 nih kan hman. I cheukhat cu Facebook zeitin thla kan hrenh lai timi kan theih lo caah mi nih kan Facebook a kan luh piak, a kan hack piak i thil ṭhalo a kan tuah piak ti bantuk a tam tuk caah hin zapi nih kan theih a herh ko rua tiah ka ruahmi kan Facebook him tein kan chiah khawh nakhnga caah zeitin thla kan Facebook kan hrenh lai tim te kha kha tawite ka vun chimh lai. Hi kan Facebook ah hin aho thla lut aho nih thla a ka on piak timi zeitin thla kan theih lai timi zong kha ka vun chim chih lai ka hin. Hi pakhatnak ah Facebook setting ah kan lut lai. Facebook setting kan lut lai ka hin setting and privacy timi hi kan lut lai. Ka hin setting kan lut than lai. Ka lei ah hin ka hin password and security timi hi kan vun lut lai. Okay. Ka hin password and security timi hi kan lut than lai. Okay, ka tiang kan phan cang. Kha na Facebook kha a him ti lo tin ruah si ahcun khoika ho nih thla on timi kha na zoh hau, na check hau. I na Facebook ka ho nih thla on timi kha cutin thla na check lai kan ti si ahcun ka hin where you are log in timi hi na hmet lai. Ka hin a tang i khi IG si ka hi Facebook si a cung i hi Facebook kan check lai caah khan Facebook ka lut lai. I kha ka hin atu ka Facebook hi MacBook computer in ka on caah hi Mac tim te khi a tial ka hin vei Mac tin a tial than i tahchunnak ah mah ka Facebook hi midang nih iPhone an on si ahcun iPhone te kha kan a lang lai. Tahchunnak ah iPhone kha iPhone 16 ma si, 14 ma si, 15 ma si timi zong kha kan a piah ti lai. Cun a umnak ram kha a piah lai ka hin. Ka hin tahchunnak ah MacBook ka hman i ka hin Australia tin a piah. Hi ka hin a tanglei ah khan tahchunnak ah ka onnak vialte kha a biah dih lai. Tahchunnak ah atu nai kha iPhone in ka on i iPhone kha ka chuak cang caah khan a lang ti lo. Tahchun na phone kha na Facebook kha mi nih an phone in maw an computer in maw an on piak cun kha an onnak mi kha kan a lang dih lai. I mah kha na hmuh le cang kha te kha zeitin na tuah lai ti si ahcun na chuah hna lai mah kha rannak na chuah hna lai i ka hin select device to log out timi hi na vun hmet lai. Ka hin na vun hmet lai i tikin na vun hmet cang le cang ka te khan ka hin tahchunnak ah mi midang an si si ahcun mah pa hi select ka hmet lai kan log out te ka vun chuah lai ka ti khan cun amah kha a chuak a ong kho ti la lo na Facebook kha ong than kho ti la lo cho kan na Facebook kha a rannak in password na thlen lai i ka hin change password timi kha ka hin na vun thleng na thlen lai an on piak sual si cun i atu hi cu zeitin kan Facebook kha mi nih on kho lo ding kan hrenh lai timi kha ka vun chim lai i ka hin two factor authentication timi hi mi kan vun hmet lai. Makha ka khi atang i khi IG cung Facebook Facebook kan lut lai. Ka hin code number a kuat a kuat a kuat cang lai. Ka hin Gmail ah khin a vun kuat lai i ka hin code number ka ṭhiah piak lai i continue ka hmet lai. Password a vun hal ṭhan lai, password kan ṭhial piak lai i ka ti khin cun mah password ka vun ṭial dih khin cun continue ka vun hmet ṭhan lai. A dih ta khan a dih cang ko. Maka si i cun na vun dih khan khan ka hin ka hin ka hin zeitin lang lai ti si cun hi ka hin save log in hi ka hin Facebook ka save log in na tuah cang ka ka khin khi i cun ka hin security check up hin na vun lut na vun lut lai zeitin tla na Facebook um timi kha vun lang lai ka hin i na Facebook kan a hret maw timi kha ka hin na vun hret lai khi khi na vun nek a vun nek lai i tahchunnak ah ka vun nek ti ka hin khi na Facebook ka Facebook kha a dih tein aa lok cang dih tein a tuah dih cang timi kha ka hin dan tim te khin a hmet lai.